Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ƀing, kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, kăp hrơi mông, kăp ƀlĕ kơ ană ƀuôn sang ta. Yă, ră anai met wa ah, kơmơi ƀuh, kơmơi thâo kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta hmâo tŭ tơlơi kơnăp tap hăng tơlơi rŭng răng. Yua mơ̆ng pă kơ tơlơi kơnăp tap. Yua hiư̆m ƀơi kơ tơlơi rŭng răng, samơ̆ abih bang bruă yua mơ̆ng ta kơƀah hăng tơlơi kơnang kơ ta pô ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai đưm đă ră hlâo sui thun laih. Yua hơget lĕ? Ñu ƀu thâo jing ôh. Yua hiư̆m pă lĕ? Ñu ka thâo truh. Yua hiư̆m ƀơi lĕ? Ta pơluč tơdruă dăng ta pô, pơpơrŭng dăng ta pô, pơplư dăng ta pô. Samơ̆ rơnŭk anai ayŏng adơi, plơi pla ƀuôn sang. Anai ñu hmâo mơ̆ mơsĕ tui rơnŭk đưm. Rơnŭk đưm đĕ ñu phara hăng rơnŭk ta anai. Rơnŭk đưm yap krŭ mơ̆, rơnŭk anai hĭ krŭ mơ̆. Samơ̆ rơnŭk đưm lĕ ñu krŭ mơsĕ tơlơi djai djă apui klŏ anai ayŏng adơi. Ñu črang ƀu taih ôh. Yua anŭn anai met wa khua mơduôn ta djai lu. Kơ tơlơi ta thâo ƀuh ôh, kơnơ̆ng hiăp kăn hmư̆ lơi. Kơnơ̆ng ta ƀuh hmư̆ arăng ruai mơđuč ta krŭ mơ̆. Yua anŭn tơlơi krŭ đưm dih hmâo tơlơi khăp biă mă ta ƀuh. Ƀu thâo krăn ôh, hmư̆ arăng ruai tui mơ̆. Samơ̆ rơnŭk ta anai laih ayŏng adơi ah. Ƀuh pô thâo krăn rup hmư̆ hiăp pơdih pơ anai. Ăt ta kăn tui. Yua anŭn yơh. Ta ƀuh tơlơi rơnŭk ta anai tơlơi khăp ta lĕ či tŭ hĭ. Tơlơi kiăng kơ ta lĕ lai hĭ. Yua mơ̆ng kơ pơi tơlơi kơ Yuan plư. Ih thâo laih rơnŭk ta anai met wa. Lu kiăng sơkăm kiăng bruă, kiăng bruă yơh. Laih dơ̆ng lu arăng thâo krăn kơ ta yơh. Lu mơ̆ tơlơi plư. Lu mơ̆ tơlơi pơčŭt. Lu mơ̆ tơlơi pơkah phung. Samơ̆ tơdah ta ƀu lăng ôh, tơlơi anai ta ƀu pơñen ôh kơ tơlơi ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm dih lĕ. Mông anai ta lĕ lu, lu hloh kơ đưm dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆ ta lĕ lu hloh kơ đưm dơ̆ng. Ta pô ană mơ̆ng tơñar Đêga, mơnuih čư̆ čan, laih dơ̆ng ta phun jing arăng yap ta mơnuih arăng tŭ juă. Prăng lĕ, Fulro. Samơ̆ ră anai thậm chí ta ƀu khĭn lĕ ôh ta mơnuih Đêga, thậm chí ta ƀu khĭn lĕ ôh ta mơnuih người dân bản địa. Lĕ ta kăn khĭn lĕ lơi mơ̆ ta mơnuih Fulro. Ta lĕ mơnuih dân tộc Việt Nam đôč, ih ƀuh. Việt Nam lĕ arăng iâu chung, pơ ta lĕ hmâo cách biệt, cách biệt tơlơi hơdip kơ ta pô, lĕ lŏn čar ta pô phun pô lŏn, ta mơnuih Jrai, ƀôdah mơnuih Đê, mơnuih Bahnar ta jing pô phun pô lŏn. Anŭn yơh pă ta nao, pă ta dŏ, ta anăm wơr ôh ta jing mơnuih pô phun pô lŏn met wa. Yua anŭn. Hơnai kơ ƀuh lĕ, đa ƀu khĭn lĕ Fulro ôh, tăp năng čih ƀơi anăp ƀu khăn kăn khĭn čih lĕ mơnuih Đêga. Čih hĭ mơnuih Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh rơngot mă. Pơ kiăng arăng bruă kiăng kiăng yơh, samơ̆ pô lĕ ƀu khĭn grŏng ôh tơlơi kiăng anŭn hiư̆m pă lĕ, ta mĭn, ta mĭn. Yua anŭn mơi dŏ kơsem lăng grăp tĭt mông, mông kơ mơi kơsem lăng tui duah. Đa miet, đa ayŏng, đa wa, đa adơi yơh. Kơ tơlơi dŏ kơsem lăng anai. Ta ƀuh anai lĕ hiư̆m pă. Ƀu pơkơjăp ôh jing. Ƀu thâo krăn ôh. Rơnŭk đưm dih ta ƀuah tơgơ̆ yua miet đa wa ta, ta lĕ yua ƀing gơ̆ krŭ ƀu khĭn blah. Anŭn ta lĕ gơ̆. Rơnŭk đưm dih gơ̆ tơ anŭn yơh gơ̆ tui ngă brơi kơ ta. Ƀing gơ̆ thâo ƀuh ôh kơnơ̆ng hmư̆ hiăp đôč. Pơ ta anai hmư̆ hiăp ƀuh pô lĕ ta kăn khĭn ngă lơi. Yua hiư̆m pă lĕ. Tơpul ta lĕ tơlơi đaŏ kơ hmâo tŭ ayŏng adơi ƀôn met wa. Ta lĕ arăng tŭ juă tơlơi đaŏ anai ta tŭ lĕ arăng lui tơlơi đaŏ hmâo ôh. Kăng arăng tŭ juă kăng ngă sat kăng ih giăm Ơi Adai met wa. Laih dơ̆ng ta ih rơngai laih tơlơi đaŏ anŭn, ƀiă mơnuih dih đaŏ Ơi Adai. Yua hơget ñu kiăng tơlơi hlŏk mơak, tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn yơh. Ih pơkơnar yơh. Tơlơi pơmĭn mơnuih ta wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Arăng tŭ juă mơ̆ thŭn 2001 ih ƀuh. Gir ka ta rơtaih, ka dih ka anai ta lĕ. Ƀu năm tơlơi lông lăng yua rơčăm ƀiêng, hmâo. Kăng rơčăm ƀiêng, kăng ih kơjăp tơlơi đaŏ, kăng ih gir nao ƀơi anăp Ơi Adai anai yơh. Anai hiư̆m pă, Ơi Adai brơi lăng kơ mơ̆n sua ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta truh hĭ čar Mi hiư̆m pă. Ƀiă đôč đaŏ Ơi Adai. Tăp năng rơjuh nao, mă bruă mơ̆. Ƀu kiăng iâu lĕ Ơi Adai ôh. Laih tăp năng dơ̆ng tơlơi hiư̆m pă, hlăp lañ lu wơr bĭt pih Ơi Adai. Ta lĕ kâo đa lĕ mĭn ƀuh kâo dŏ Việt Nam, kâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Arăng tŭ juă kâo ƀu dưi hơdip ôh, ƀu hmâo tơlơi đaŏ tah, kâo tơdu hĭ yơh. Kâo nao pơ Mi kâo kơ đaŏ. Nao pơ Mi ƀai jai met wa, hmâo tơlơi rơngai, hmâo đaŏ tah. Yua anŭn kâo ta pơmĭn kơ lĕ, kâo pô hăng ană tring ƀôn sang ta lĕ. Tơlơi hơdip mơnuih ta anai, hmâo tơlơi lông lăng ih gir biă mă. Tơdah abih bang bruă hơget ta ƀu hmâo ôh kơ tơlơi lông lăng, ta ƀu gir ôh. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ anŭn. Ta ƀuh tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ ñu kiăng hăng tơlơi mơak đôč. Ñu ƀu kiăng ôh tơlơi gleh. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, ta gleh ƀơi lŏn ala gleh čang jai đôč. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Anŭn pơhiăp Ơi Adai pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo yua ta đaŏ kâo ruă ruai anŭn. Hlơi pơrai tơlơi hơdip ñu či hmâo glaĭ. Hlơi kiăng pơluč tơlơi hơdip ñu či hmâo glaĭ. Hlơi răk rông tơlơi hơdip ñu či luč. Rơngiă hĭ anai yơh. Rơnŭk ta hmâo phara ta đaŏ Ơi Adai. Tăp năng đa lĕ ƀuh kâo dŏ hăng Yuan anai kâo đaŏ mơ̆ mŭt kơ Yuan ta mơ̆. Anai kâo kơkuh rup trah ta mơ̆n ñu lĕ. Kơnơ̆ng đaŏ anai tơ ta rơngai ƀuh lŏn ala ta tơdơi kah. Ta đaŏ mơ̆ gơ̆ ta mŭt kơ tơpul ta kâo, hơnai ƀuh Yuan ta mŭt kơ Yuan ta ƀu, mŭt kơ Yuan, Yuan ta hĭ Yuan krư̆ ta ñu lĕ ƀuh yơh. Či kơ hmâo ta anŭn ƀuh kah. Ih ƀu tŭ, ƀu tui ôh tơlơi lông lăng, ih tŭ tơ ih kăn tui tơlơi lông lăng. Mơ̆ bruă anet ih ƀu tui, bruă prŏng ƀai jai. Ih ƀuh mơ̆ rơnŭk hră anai ta ƀuh. Pơ Mi kar kaĭ Việt Nam kar kaĭ. Việt Nam pơkơtưn hŏk. Hrăm hră mơar yơh, Yuan pia hŏk. Hrăm hră dah ih đaŏ ñu brơi ih hrăm mục sư. Ñu brơi ih hrăm tơlơi tiến sĩ, ñu brơi ih hrăm thần học. Lu ntăm ñu mơthưr ƀuh yơh. Tơ anŭn yơh. Ta ih mŭt kơ ñu. Wơ̆t pơ Mi kar kaĭ pơkơtưn ta mĭt lĕ hrăm. Samơ̆ pơkơtưn hrăm anŭn lĕ čim pha, anai hrăm brơi kơ Yuan đôč mŭt sang Yuan đôč ayŏng adơi ah. Tơlơi đaŏ ƀu khĭn kah đuaĭ hă čô ôh. Yua hơget kơmơi kiăng ruă ruai anŭn. Ta ƀuh ƀu khĭn pơkah ƀu kơnơ̆ng anŭn mŭt sang arăng đaŏ brơi kơ arăng đôč. Tuh nao ngăn kơ arăng đôč, tuh jia nao kơ arăng đôč yơh, ta pô thâo mơ̆ ôh. Arăng amen ta amen tơ mơ̆. Arăng Yêsu ta Yêsu tơ mơ̆. Anai yơh. Ñu ƀu thâo krăn ôh ñu Yêsu brơi kơ hlơi. Ñu ƀu thâo krăn ôh, tơdah ta Yêsu brơi kơ ta. Hlâo ta kiăng pơmơak arăng mrô sa hiư̆m pă. Pơhiăp Ơi Adai pơtă ta kơ pô rĭm čô ta. Ñu kiăng ta hrăm hiư̆m pă. Mrô sa blung hlâo ta khăp kơ ta, sĕ ta khăp kơ arăng. Anŭn kơ. Anai kơnơ̆ng khăp kơ arăng ƀu kiăng khăp kơ ta pô, sang anŏ ta pô, kơnung djuai ta pô, hiư̆m pă tui mơ̆ ih khăp. Yua anŭn anai, tơlơi pơmĭn ta brơi ta pơñen, abih bang ră anai. Yua dah anai lĕ, ta pơplư kơ ană ƀôn sang ta anai, ñu mă pơhiăp Ơi Adai, ñu blah pơhiăp Ơi Adai mơ̆ ră anai. Ih lăng yơh ƀing lŏn ala anai, ƀing mơnuih tăp năng ñu ƀu hmâo đaŏ ôh, ñu tui hrăm pơhiăp Ơi Adai. Ñu mă pơhiăp Ơi Adai anŭn kah ñu dưi blah ta. Hiư̆m pă ñu blah ih. Ñu kiăng nao hiăp mơ̆ ih, ñu kiăng pơlŭk ih. Či ƀai ñu pơlŭk ih thâo mơ̆. Tơlơi ñu pai ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ ih lĕ đaŏ ih ƀu dưi ñu pai. Khua Yêsu đưm ñu pai mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Khua Yêsu ngă tơpai đưm ta ñu ƀuh yơh. Lĕ anŭn ñu nao. Samơ̆ rơnŭk anŭn hăng ta anai lĕ hiư̆m pă Khua Yêsu ƀu djơ̆ ñu tơpai, ñu ƀu thâo ƀuh ôh, Khua Yêsu mă čeh anŭn mơ̆, riao hĭ lĕ mă ia pơkŏn tuh. Pơ ta hơnai ta ngă tơpai hiư̆m pă, ơi yă ta, ta hyu klơi tơpai tăm yơh. Leh dơ̆ng hyu uă tơpai, hyu tuh anŭn kiăng tơpai măt. Anŭn ta ƀuh hluh ôh kơ ta anŭn, hiư̆m pă ta lĕ Yêsu ñu pai, mă ta ñu pai, mơ̆ hmâo ôh ayŏng adơi. Ta lĕ ñu pai hăng tơlơi phara, tơlơi ñu pai. Mơ̆ng pơhiăp ñu pơtă mơ̆, abih bang bruă anŭn, ñu lĕ ƀing ih anăm pai ruă ôh. Anŭn ñu lĕ ta mơñum lĕ thâo mơñum ñu lĕ. Dah ta pơblang ñu lĕ mơñum ta thâo mơñum, sĭt kơ thâo mơñum, mơ̆ ih mơñum lĕ kơ măt yơh. Tơpul pô msam, ih thâo lĕ kơ msam, ih ƀơ̆ng kơ msam yơh kơ. Tơpul čĭ rŏ, ih thâo lĕ kơ măt, ih ƀơ̆ng kơ djai yơh. Ƀơ̆ng wơ̆t kơđuh kơ anai yơh. Yua anŭn tơlơi yơh lĕ kơ mơi mơtă ruă ruê kơ ană ƀôn sang brơi ta thâo pơñen. Lĕ mĭ wa ayŏng adơi ơi yă plơi pla ta djai kơ djai brơi kơ ta lĕ đưm đă ta hlâo yua dah kơ mă bruă kơ tơpă anŭn yơh. Yua tơ ñu yơh gir pơmă kơnơ̆ng hmư̆ đôč. Ka ƀu thâo krăn kŏ kŭ ôh. Ñu thâo lŏn čar, samơ̆ ƀu hmâo ôh pô mơnuih tơbiă kiă drông, hmâo pô hlơi ôh prăk đĭ brơi anai yơh. Blah ngă đôč đe tlâo kĕč kĕ tơpă năng djai mơ̆ng čư̆ djai mơ̆ng ia. Ta hơnai ta phŏng pơtih phŏng pơ anai yơh. Pơ Mi ta ƀuh rup ƀuh anăn thâo pô. Plơi anai, plơi anai ta thâo ñu. Tơlơi hiăp ñu kông bruă kơ sang ƀơi ñu dŏ ta thâo pih mơ̆n anai. Samơ̆ hơnai ta kăn tui ngă lĕ mơ̆ pơdơ̆ng pơkah phung lĕ. Anŭn anai Yuan cơ hội Yuan ñu čăp mơ̆ tai lĕ. Anŭn tơdah ta ƀu hmâo răng ôh ayŏng adơi ah. Tơm tơpul abih bang bruă hơnai hlơi hrăm gah tơpul Yuan git gai anai lĕ. Ñu či kiă tơ kơ Yuan yơh. Tơlơi pơmĭn kơ ñu, ƀu djơ̆ drơi jăn ñu ôh, tơlơi pơmĭn ñu abih kơ Yuan yơh. Ƀing ñu anŭn ƀu dưi djru kơ ană bruă ană ƀôn sang ôh. Hlơi djru ană ƀôn sang hơnai, ƀing sek brek, ƀing răng êmô anai, ƀing ƀu hmâo sang hră mơar anai, ƀing anŭn dơ̆ng djru djă bruă ƀôn sang hơnai. Anŭn anai pơhiăp Ơi Adai pơtă kâo lĕ rĭm čô brơi thâo, kơ ñu lĕ kâo či mă ƀing mluk ñu lĕ. Pơmlâo kơ ƀing rơgơi, ih sem lăng yơh. Ƀing rơgơi ñu ƀu ngă bruă ôh, ƀing rơgơi ñu ngă bruă kơ prăk. Ñu ngă kơ bruă kơ kơdrưh ang ñu pô. Ngă kơ sang anŏ. Ƀing rơgơi anŭn, ñu kiăng kơ prăk ñu nao, ƀu hmâo prăk ñu ƀu nao. Pơ ƀing mluk ku tơ kơmơi anai, lu ayŏng adơi dŏ kăn dơ̆ng dŏ đung mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap anŭn. Hmâo prăk mơ̆? Ƀu hmâo nao mơ̆ tơlơi djai. Kar arăng mă mơi kơnh djai kơnh, dơ̆ mă khi djai khi, mơi hmâo huĭ kơ tơlơi anai, yua hơget mơi thâo sĭt kơ bruă lŏn ala. Tơdah mơi hơdip lŏn ala tŭ mơi či hơdip. Yua anŭn mơ̆ng anai ayŏng adơi ah, plơi pla khăp ing kơ mơi mơčih tơlơi yet lê, Jrai New Free hlâo abih mông laih. Rơkâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi rơjuh anai. Kơ ană ƀôn sang sem lăng krăp hrơi mông mơi mơđung. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang kơ hŏk mơak krăp lăng.